сарсыарданан саҥа күнүнэн диэн тураммыт биһиги бу студияҕа дьэ бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Студияҕа үлэлии кэллибит Михаил Сергеев. Уонна Айта Константинова үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар тэҥҥэ бииргэ уһуктуҥ, сэргэхсийин диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн тохсунньу хүрбэһэттис күнэ, онон дьэ нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ, сэргэх сэрэдэни биһини кытта бииргэ көрсүҥ уонна настроениены, үтүө настроениены баҕаран тураммыт биэриибитин салгыы ыытабыт. Оннук оттон да история быһын сэгэтэн көрө булаха бу күн 1909 1820 сыллаахха Антарктиданы арыйбыттар, 1924 сыллаахха Ленин мавзолейа аһыллыбыт, 1944 сыллаахха Ленинград блокадата түмүктэммит, итиэннэ 1967 сыллаахха космос бүттүү норуот достояниетынан биллэриллибит. 1937 сыллаахха Дьокуускайга культура үлэһиттэрин бэлэмниир бу уруккутунан культпросвет оскуолата билиҥҥинэн культура кэллиэһэ дьэртүртэммит күнэ эбит сөп. Бу Саха СССР наркомпром бирикээһэ тахсыбыт. Онно дьэ бу культура эйгэтигэр үлэлиир, хамныыр, бу үлэһиттэри бэлэмниир кэм онтон саҕаламмыт. Уонна дьэ бу 1992 сыллаахха Саха Республикатын тас ситимнэрин министерствота тэриллибит эбит. Онугу түтү курдук интэриэһинэй чахчылар бүгүн үгүстэр, онтон күндү көрөөччү билигин оттон хассыар да уһуктан баран киһи оттон түннүгүн көрөн ман тууй бүгүн халлааммыт туруга хайдах эбитэ буоллар диэн толкуйга сылдьар буолуохтаахтар. Маныхаттан билигин биһиги халлаан туругун билсиэхэй. Саха сиринээҕи күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 55 градус тымныы, күнүһүн 43-45, Илин эҥэр 47-52, күнүһүн 42-49, соҕуруу улуустарга 37, күнүһүн 35-37, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 51-53, күнүһүн 45-48, Өлүөнэ алын тардыытынан 55-52, күнүһүн 47-49, Арҕаа улуустарга 46-47, күнүһүн 42-43, Халаман дигир улуустарыгар 36-47, күнүһүн 29-38, Дьааҥы улуустарыгар 36-50, күнүһүн 32-45, Хотугуларга улуустарга сарсыарда өттүгэр 42-50, күнүһүн 36-48 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 49 градус тымныы, салгын баттааһына 768 миллиметргэ тэннэстэ. Күн үстэ куораппытыгар кыракый тыаллаах, күнүһүн 4-3, 4-5 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Ити курдук биэриибитигэр бүгүн олус элбэх ыалдьыттары түмтүбүт уонна элбэх иһитиннэриини эһиэхэ кэпсиэхпит, ипсиэхпит. Дьэ, сэгэтэн көрөр эбит буоллахха, бастакы ыалдьыппыт биһиэхэ Биһиэхэ бу Александр Родионович Сивцев кэлиэҕэ Россия Биэнсийэҕэ пуондатын Саха Республикатын салаатын социальнай төлөбүрдэргэ отделын сүрүннүүр исписэлииһэ. Кини дьэ бу ийэ хапытаалын уларыйыытын туһунан кэпсиэҕэ. Ону таһынан бүгүн 203 смарт библиотека үлэһитэ кэлэн эмиэ бээлэрин бу тэрээһиннэрин туһунан кэпсиэҕэ. Ону таһынан төрөөбүт тыл күнүн көрсө оҕолорго тыыннаах тыл ааҕыы күнүн тэриллэр эбит. Ол тэрээһин туһунан биһиэхэ Галина Полускина эмиэ сэгэтэн кэпсиэҕэ. Оннук. Онтон хастары тураман киһиттэн туох онуннааххыный диэн саха дьонун сиэринэн үгэстээх буолабыт. Маныахаттан билигин биһиги үгэс быһыытынан республика сүрүн зоннарын билсиэҕин. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Россия президенэ Владимир Путин дойдуга эпидемиологическай балаһыанньанан олохтоммут хааччахтыыр миэрэлэри утуу-субуу уһулар кыаҕы үөскэтэр туһунан эттэ. Устудьуоннары кытта видеоконференция кэмигэр дойду баһылыга Россия үрдүнэн эпидемиологическай балаһыанньа оннугар түһэн эрэрин иһитиннэрдэ. Ол курдук үтүөрбүт дьон ахсаана ыалдьыбыт дьон ахсаантан аччаабыт, сууккаҕа эбии ыалдьыбыт дьон ахсаана сүүрбэ тыһыынчаннан аҕыйаата диэн Владимир Путин бэлиэтээтэ. Тохсунньу 26 күннээх брифиҥҥэ республикатааҕы суһал ыстаап салайааччытын солбуйааччы Ольга Балабкина коронавируһу утары быһыыны маассабайдык биэрии хаамыытын туһунан кэпсээтэ. Бары кэриэтэ улуустарга вакцина тиийэн быһыы маассабайдык бэриллэр, билиҥҥи туругунан 8 305 киһи коронавируһу утары быһыыны ылла. Бастакы долгуҥҥа ылбыт медиктэртэн 1456 киһи номнуо иккистээн ылла. Кэлэктиибинэн иммунитет үөскүүрүн туһугар нэһилиэнньэ вакцинаны маассабайдык ылыан наада. Бу бэйэбит дьиэ кэргэммитин харыстыыр, доруобуйабытын чөлгө түһэрэр, куттаммакка, дьиксиммэккэ культурнай, спортивнай тэрээһиннэргэ сылдьар, урукку олохпутугар төннөр туһуттан быһыыны хайаан да ылыахпытын наада. Билигин медиктэр социальнай үлэһиттэр эрэ буолбакка, ким баҕарар олорор сиринэн сыһыарыллыбыт поликлиникатыгар суруйтаран баран вакцинаны ылыан сөп. Эдэр дьону онлайн үлэ дьаарбаҥкатыгар күүтэллэр. Тохсунньу баҕас күнүгэр промышленность уонна геология министиэристибэтэ онлайн үлэ дьаарбаҥкатын тэрийэн ыытыаҕа. Эдэр дьон онлайн хайа тэрилтэҕэ туох үлэ баарын билиэхтэрин, үлэ биэрээччилэртэн интириэһиргиир боппуруостарыгар быһа эппиэт ылыахтарын уонна үлэҕэ киирэргэ сайаапкаларын тутатына ыытыахтарын сөп буолуо. Дьаарбаҥка Zoom нөҥүө итиэннэ YouTube-ка нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинин ханаалыгар барыа. Хаҥалас улууһун Чапаев сэлиэнньэтигэр оҕо дьоҕурун арыйар сайыннаран, сайыннаран таһаарар наука аччыгый академиятын тирэх корпуһун тутуу тигинэччи барар. Үс мэндиэмэнээх саҥа кыһа хэтэҥаар тыһыынча квадратный метр иэннээх, 105 миэстэлээх лабораторнай кластердаах, актовай уонна спорт саалалаах, маны таһынан 100 оҕо олороргор суоттаммыт интернаттаах. Тутууну силим тэрилтэ иилээн-саҕалаан бу күҥҥэ түөрт биригээдэ үлэлиир-хамсыыр, Этинньи ыйга ититэр ситими тардыллан, билигин истиэнэлэрин муостатын тэҥнииллэр. Бүппүт өттүгэр кафель сыһараллар, плита тэлгииллэр. Маны таһынан инженернэй коммуникациятын уотун-күөһүн оҥорон эрэллэр. Саҥа улахан корпус бу сыл төрдүс кварталыгар бүттэҕинэ, манна палеонтология, ирбэт тоҥу чинчийии, космическай инженерия уонна да атын профильнай сменаларынан оҕолор дьаҥынан дьарыктанан дьаныһан дьарыктанар ис кыахтара арыллыаҕа. Саҥа бырайыактары арыйыахтара, сонун санааны олоххо киллэрэр кыахтара улаатыаҕа. Бурдук аһынан дьарыктанааччылары өйүүргэ үп көрүлүннэ. Бурдук ас сыанатын бигэргэтэр сыалтан регионнарга уопсайа 4 сыла 7 миллиард солкуобай тыырыахтара. Дьаһалга правительство председателэ Михаил Мишустин илии баттаата. Көрүллүбүт үптэн 2,9 миллиард солкуобай бурдугу атыылаһыыга, онтон 1 сыла 8 миллиард солкуобай бэкээринэлэр ороскуоттарын чааһын сабыыга тыырыллар. Дьаһалга ыйылларынан тыа хаһаайыстыбатын министерствота дьарыктана сорудахтанна, дьаһал иитинэн бу хайысхаҕа сыананы тэҥнээһиҥҥэ уонна намтатыыга туһуланар. Бу ыйыы-кэрдии президент Владимир Путин сорудаҕынан оҥоһуллар судаарыстыба баһылыга эрдэ сүрүн бородуукталарга сыананы үрдэтиини тохтотор туһунан эппитэ. Хүрбэ биһон тыһыынча сыл анараа өттүгэр олоро сылдьыбыт былыргы түүлээх носорог өлүгүн Дьокуускайга наука академиятын учуонайдара суруналыыстарга көрдөрдүлэр. Түҥ былыргы кыыл өлүгүн былырыын Абый улууһун Сутуруоха нэһилиэгин сиириттэн булбуттара. Кыһыҥҥы суол турбутун кэннэ Дьокуускайга аҕаллылар. Түүлээх носорог этин-сиинин аҕуон бырыһыана бүтүн, оннооҕор төбөтө, атаҕа, бэл кулгааҕа, хараҕа кытары баар. Салгыы учуонайдар былыргы кыыл тыһытын атыырын итиэннэ хас саастааҕын туохтан өлбүтүн быһаарыахтара. Бу манна барытыгар быһа холуйан балтараа сыл барыаҕа диэн учуонайдар этэллэр. Күн бүгүн Польша, Япония учуонайдара чинчийиигэ кыттыһар баҕаларын биллэрбиттэр. Санатар буоллахха, эрдэ Бүлүү, Чурапчы, Халымас улуустарыттан түүлээх носорог өлүктэрин булан тураллар. Бу маннык хаастаах носорог көстөлүк аан дойдуга. Бу бу нина көстүүттэрэ Украинаҕа, бу Саха сиригэр, Халымаҕа, уже Абыйга, Чурапчыга көстүүттэр носорогтар. Биһиги уже маннык цепочка курдук уже маннык туох хас хастана носорог бар. Саша диэн олох кыргы аҕыйах ыйдаах Онтон бу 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 носорог кэлэр үс түөрт хаастаах, онтон Халыма носорога, онтон Чурапчы носорога ити наука полный антогенез туохтан тахсар, сахалынан тахсар. Бу төрүөҕүттэн улаатыар дылы хайда улуйарын уларыйарын биһи үөр үөрэтэн билиэхпин сөбүнтэн. Бу чааска сонуммут итинник күнүскү биэрэлэрбитин көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри. Биир дэлэхтэрбитигэр махтал буоллун, күн устата эһиги сонуннары көтүппэккэ, биһиги ханаалбытыгар көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ондугуттан биһиги биэрэбитин салгыбыт, ол курдук хас биирдии киһи аста да туран күннээҕи түбүгүн, үлэтин былаанныыр, маныхаттан дьэ үгүстэрбит, биһиэх көрөөччүбүт сулустар этиилэринэн сирэтэллэр. Маныхаттан билигин биһиги ханаалбытыгар Гороскоп көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хой бэлилэхтэр. Ис туругун күүрээнин үлэҕэр чугас дьоҥҥор арый уҕарыт, сымна, ол кэриэтэ дьон сүбэтин-аматын ылын, дуогубар түһэрсэргэр болҕомтолоох, сэрэхтээх буол. Оҕус бэлилэхтэр. Үп-харчы өттүгэр кыра уустуктар бааллар. Туохтан да ымыттыбат бигэ санаалаах буол. Туруоруммут сыалгын ситиһэргэр көмөлөөх буолуо. Игирэлэр, атын дьон кыһалҕатын бэйэҕэр чугастык ылыныма, эбии дохуот киллэрэр туһунан толкуйдаа, төрөппүттэргэр болҕойон сыһыаннас. Рак, күҥүн биир тэҥник холкутук атаарыаҥ, хайҕабыл тылларын истиэҥ, айан-сырыы хаһааҥҥытааҕар да табыллыа. Хахай, табыллыыны эрэннэрэр күн, онон тыҥаан турар боппуруостары барытын бу күн быһаарарга тоҕоостоох. Доҕотторгун кытта көрсүһүү үөрдүөҕэ. Кыыс, Айар үлэҕэр ситиһилэниэҥ, доруобуйаҕын көрүн, аһыыр аскар болҕомтолоох буол, соһуччу үтүө сурах кэлиэн сөп. Ыйааһын. Санаабытыҥ барыта сатаныа, саҥа саҕалааһыннар кэскиллээх буолуохтара, тулалыыр дьоҥҥун көр-иһит. Скорпион. Биир санаалаахтарын көмөтүнэн үгүһү ситиһиэҥ. Хас эмэ үлэни тэҥҥэ оҥорортон куттаныма, толлума. Охчут, нус-хас күн ааһыа. Дьоҥҥо киһиргээмэ, ордук хоһу тыллаһыма, кыра аайы кыһаллыбат буола сатаа. Чубуку, дьон болҕомтотун ортотугар сылдьыаҥ. Тулалыыр дьоҥҥуттан кыра да сыыһа-халты туттуугун аһатаан кистии тутуон суоҕа, тулуурдаах буола сатаа, кириитикэни истэ үөрэн. Күрүлгэн, күннээҕи сыалгын-соруккун сарсыардаттан былааннаатаххына барыта олоххо киириэ. Дьонтон иэс-лартан туттунарыҥ ордук, харчыгын көрүнэн тутун, солуута суохха бараама. Балыктар, туох бар күүскүн түмэн туран турууластаххына, кыра мэһэйдэртэн чаҕыйбатаххына, туруоруммут сыалгын ситиһиэҥ. Киэһэҕин сынньалаҥнык атаараһата, элбэх дьон тоҕуоруһар сиригэр сылдьа сатаама. Ити курдук дьэ гороскопка үөрэнэн хаалбыт биһиги көрөөччүлэрбит күннэтэ кэтэһэллэр, дьэ күннэтэ күннэрин халайтарын биэрэллэр биһиги гороскопунан көмөтүнэн. Онно түнти балыктарга хүбэлээбиттэрин курдук элбэх киһи дьэһигэр тоҕуоруһа тааман диэн түмэһэнэхпар бары бирилэргэ сыһыннааҕа буолуо, оттон бэйэбитин харыстыахтаахпыт уоннаттан ыарыы тарҕаматыгар улахан болҕомтону ууруохтаахпыт диэн иһиэх санатабыт. Салгыы оттон буоларын курдук биһиги тэттик сонуннарбытын эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Ол курдук 65 сааһыттан аҕа саастаах үлэлии сылдьар дьон Өскөтүн үлэлэрэ дистанционнай ньымаҕа кыайан көспөт уонна уоппускаҕа барбат түгэннэригэр олунньу 15 күнүгэр диэри больничный лист толотторуохтарын сөп. Бу дьаһал Ил Дархан ыйааҕар олоҕурар больничный ыларга үлэһит тэрилтэтэ социальнай страховка пуондатын регионнааҕы салаатыгар электроннай көрүҥүнэн дааннай ыытар. Маныаха пуондаттан дьиэҕэ олорор үлэһиккэ пособие төлөнөр. 65-иттэн аҕа саастаах больничныйга олорор үлэһит дьиэҕэ олоруу режимин тутуһуохтаах. Режимы кэһэр түгэнигэр административнай уонна холуобунай эппиэтинэскэ тардыллыан сөп диэн этэллэр. Биэрбитин салгыбыт «Операция новогодняя игрушка» диэн ааттаах оҕолор илиилэрин оҥорбут харыйа оонньуурдарын онлайн-быыстапката Москватааҕы Кыайыы түмэлин сайтыгар саҕаланна. Манна 60 регионтан 500 үлэ киирдэ. Бастыҥ оонньуурга куоластааһын тохсунньу 31 күнүгэр диэри ыытыллар. Бу быыстапкаҕа Нам сэлиэнньэтин олохтооҕо, оҕото Аян Павлов үлэтэ кыттар. Онон дьэ биир дойдулаахпытыгар эһиги киирэн куоластыргытыгар. Бу оонньуура бу турар Аян киэнэ, онон бу оонньууну эһиги булаҥҥыт, Кыайыы түмэлин сайтыгар киирэҥҥит куоластаарын диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Дьэ ити курдук оттон салгыы дьэ бу Владивостокка олус эриэккэс көстүү буолбут. Ол курдук пингвиннэр ууһуулларыгар биирэрдэ эрэ сымыттылар эбит. Онон бу күннэргэ Приморскай край океанариумугар улахан эбиллии буолла. Ол курдук Гумбольд диэн эриэккэс боруодалаах алта паара пингвиннэргэ аҕыс пингвин күн сирин көрдө. Билигин кырачаан пингвиннэр графитовай боруҥнуҥу дьүһүннээхтэр маннык дьүһүннэрэ үс-түөрт ый устата сылдьыаҕа диэн океанариум үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Бастакы саарыыларын кэннэ биирдэ төрөппүттэригэр майгынныыр дьүһүннээх дьүһүннэниэхтэрэ диэн бэлиэтииллэр. Олус дьэ кыдьык эриэккэс көстүү буолбут. Кыдьык пингвиннэр биирдэ эрэ ымыттылар дии. Бу кинилэр иккитэ оҕоломмуттара, оттон бу ымыттаабыттара эмиэ эриэккэс көстүү буолар, онон үөрүү буолар. Отоолорун пингвиннэргэ ийэ хапытаала диэн көрүллүбэт. Онтон дьоҥҥо сэргэҕэ ийэ хапытаала диэн баар. Манна хаттам дьэ Бу дьиэ кэргэн хапытаалыгар киирбит уларыйыылары билигин биһиги билсиэхпит. Ол курдук биһиэхэ Россия Биэнсийэҕэ фондатын Саха Республикатынааҕы салаатын социальнай төлөбүрдэргэ отделын сүрүннүүр специалиһа Александр Сивцев ыалдьыттыыр үтүө хастарынан. Үтүө хастарынан дьэ бу кыдьык даҕаны ийэ хапытаала дьиэ кэргэн хапытаала буолла. Дьиэ элбэх ыалга көмө, күүс буолар. Онтон бу ийэ хапытаалыгар сертификатта сертификатка быраабы ким ылыан сөбүй, кимнээх тутуһаныахтарын сөбүй? Оттон билиҥҥи туругунан 94 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн ийэ хапытаалын сертификатын ылан олорор. Онтон дьиэ кэргэн бастакы оҕотугар 2021 сылтан ийэ хапытаалын сертификата бэриллэр 483 тыһыынча 881 холкуобай 83 копейкаҕа. Онтон иккис оҕото төрөөтөҕүнэ 155 тыһыынча 505 солкуобайынан элбиир. Онтон эрдэ мат капитал сертификатын ыла илик эбит буоллахтарына 2 тыһыынча алтан бэтэрээтэх төрүөх оҕолоох буоллахтарына 639 тыһыынча 481 холкуобай. Ол эбэтэр саҥа ыал буолбут саҥа оҕоломмут дьонно ыла илик дьоннор 2 тыһыынча сылтан үрдээтэ да ити? Үрдээтэ. Үс сыл эһэтэ бырыһыҥ индексацияланар. Оны хаҥа тохтор эрэ дем болбатах, хаҥа төрөөбүт оҕолор дем болбатах. Урукку туттубуттар, онно бу мат капиталларын туохтарыгар сертификаттарыгар астаатыктаах буоллахтарына, ол эмиэ индексацияланар үс сыл иһитти барыһына. Ээ, наачайдьа. Онтон ыал оҕолоно да бу сертификаты ыларга тугу гынарый, ханна барарый? Оттон 2020 сылтан бу ийэ хапытаалын сертификата Игорь ЗАГС диэн туһаннаах тэрилтэттэн биһиэхэ информация кэлэр. Ол информация кэллэҕинэ пенсионный фонда бэйэтэ аныыр ийэ хапытаалын. Ону таһынан сертификаты ыларга пенсионный фонда сайтыгар заявление биэриэххэ сөп. Личный кабинет госуслуганан тута пенсионный фондаҕа тиийэн суруйуохха сөп уонна МФЦ-ны ыытыахха сөп. Оттон дьэ туһаныы хайысхаларын чопчулуур буоллахха? Оттон туһаныы хайысхаларынан сүрүн хайысхатынан саха сиригэр буолар олорор условия, дьиэ олорор условиятын тупсарыы. Онтон бу оҕо үс сааһын туолуон иннинэ ийэ хапытаалын кредит уонна бырыһыан төлөһөллөрүгэр ыытыахтарын сөп. Онтон оҕо уһуйааныгар төлөбүрү ыытыахтарын сөп, ийэ пенсиятын мунньуллар чааһыгар уонна бу 2018 сылтан ыйын аайы ыытыллар төлөбүрү анаттарыахтарын сөп. Онтон оҕо үс сааһын туолбутун кэнниттэн дьиэ кэргэн уже тута дьиэ атылаһарыгар, дьиэ туттарыгар ыытыаннар. Ити ыйын аайы диэн баар дии. Ити туохха? Ыйын аайы диэн ити ийэ хапытаалын үбүттэн ыытыллар харчы. Манна буоллаҕына бу иннинээҕи сыл иккис кварталын прожиточный минимумҥар тахсыспат буоллахтарына анаттарыахтарына. Ээ, сөп. Көмө курдук болар булаажа. Эбии хаччы курдук. Онто холобура бу ийэ хапытаалын үбүн туһанарга өссө тыһыллата уларыйыы тахсар, дьэ индексация буолар, онно өссө билигин туох уларыйыы кэлин таҕыста? Ити уларыйыыны этэр буоллаххына, ити ыйын аайы ыытыллар төлөбүр үс сааһыгар дылы ананар буолла. Ол аата ийэ заявление суруйар, заявлениетын оҕо биир сааһыгар дылы суруйар. Онтон пенсионный фонда эрийэн билсэн икки сааһыгар дылы уһаттарыан сөп. Уонна үс салгыы эмиэ үс сааһыгар дылы уһаттарыан сөп. Эрдэ балтараа сааһыгар дылы аннар этэ. Ону барытын оттон туохха сайт нөҥүө киирэн эмиэ оҥоруон сөп, заявление бериэн сөп. Өссө төгүл санатыахха бу сууммабытын Төһө сумма буолла хапытаал? Биир оҕолоохторго 393 тыһыынча 891 холкуобай 83 харчы. Бу хас сылтан төрөөбүт буолуохтаах? Бу 2 тыһыынча хүрбэ сылтан Сылтан бэтэрээ төрөөбүт оҕолоохторго. Онтон иккис оҕолоох иккис оҕонон мат капиталы ылар буоллахтарына 639 тыһыынча 431 холкуобай 83 харчы. Онтон мин өскөтүн 2 тыһыынча бу Хүрбэ сыл иннинэ. Иннинэ төрөөбүт буоллахпына. Иннинэ төрөөбүт буоллаххына. Тутта илик буоллахпына. Ийэ хапытаалын тутта иликкин 2 тыһыынча хүрбэ сыл иннинэ төрөөбүткүн. Оччоҕуна бу сертификат тута эйиэхэ 639 тыһыынчанан ананар. Оттон эн 2 тыһыынча хүрбэ сылга бу иккис оҕоҕун төрөөтөххүнэ эрдэ 2 тыһыынча 21 сылга төрөөтөххүнэ эрдэ 2 тыһыынча 21 сылга сертификат ылбыт буоллаххына оччоҕуна 155 тыһыынча 505 солкуобайа биллэр. Ону маны ити эбии көрүллэр хачыта бу сертификатыгар тобоҕо хаалбыт эрэ буоллаҕына ааҕыллар. Эбэтэр хобур икки оҕоломмут толору сертификатын туһаммыт арайчы дьиэтин условиятыгар дии. Ол кэнниттэн үһүс оҕоломмут. Оччоҕо толору тутунна даҕаны уже туга дьалта хабыллар. Бүтэр дии. Хабыллан хаалар. Сепада Александр Ильонович, сөтөгүл бу сырда кэлэҥҥин уларыйыы туһунан материнскай капитал бу туһунан кэпсээбиккин кэпсээбиккэр махтал. Үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан инникитин даҕаны бу курдук тахсар уларыйыы биһиэхэ кэлэн билиһиннэрэ тураргар биһи баҕар этибит. Күндү көрөөччү биһи биэрибитин салгыыбыт ол курдук өттөн ийэ хапытаалыгар тахсыбыт уларыйыылар өттүннүк эһиги сиһилибит сиэххитин сөп онуттан өскөтүн эһигиттэн туох эмит мунаахсыылаах хаалбыт буоллаххытына биһиги биэрибит YouTube каналга эмиэ тахсыаҕа Утро НВК диэнэн эһиги булуоххутун сөп. Онтон дьэ салгыы барар буоллахпытына, отон биэриибитигэр олус элбэх бу биһиги идэлээхтэрбит сюжет бэлэмнииллэр, онтон биирдэстэрэ билигин үҥкүү туһунан буолуоҕа. Дьэ, Михаил эн үҥкүүлүүргүн төһө билигиний? Билээбэккин да? Оо, холоҕун күлээппин эрээрэттэн бile бу соторутааты буолан ааспыт ырыа киэһэтинэн биэригэ миин биир үҥкүүлэппит киһинэн сахаайара була. Сахаайара Дьэ, була. кырдьыктаан Михаил үҥкүүлээбитин бары социальнай симнэргэ тарҕаммыта. Онно дьэ бары көрбүппүт Михаил хайдах үҥкүүлээбитин салгыы Аскалон Павлов бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Өрүү үҥкүүлүү сырыттахха санааҥ да чэпчиир, үйэҥ да уһуур, тулаҥ даҕаны сырдыгынан туолар. Үөрэ-көтө, ыллыы-туойа үҥкүүлүү сылдьар ыччаттары көрдөххүнэ сүргэҥ көтөҕүллэр. Ол кырдьык. Бүгүҥҥү дьоруойбут Егор Сивцев төһө даҕаны идэтийбит үҥкүүһүт буолбатар, айылҕаттан бэриллибит талаанынан номнуо үгүс элбэх ситиһиилэннэ. Эбиитин баҕалаах оҕолору тула өттүгэр мунньан, иллэҥ кэмигэр кинилэргэ аныгылыы үҥкүүнү үөрэтэр эбит. Үҥкүү миэхэ бастатан туран иһинээҕи турукпун көрдөрүү буолар. Эһигибэр испэр тугу тута сылдьарбын, тугу саныырбын барытын үҥкүүмнэн тиэрдэбин. Онно ону таһынан буоллаҕына үҥкүүм үҥкүү миэхэ физически хайдарбар эмиэ сүрдээҕин туһалыыр. Например, там растяжка или же выносливоһым. Кини үҥкүүлүүрүттэн ураты ымыылаах ырыаһыт, дьүрүһүтэр хомусчут, инникилээх спортсмен быһыытынан биллэр. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн этэллэрэ субу манна оруобуна сөп түбэһэр эбит. Онтон Егор бэйэтэ туох диэн санаалааҕый? Ол өтө кыратык спорнай, то это зависит от человека. Эн бэйэҥ хайдах онно сыһыаннаһаргыттан, онно ону сөбүлээн умсугуйан туран дьарыктаннаххына, конечно, киһи барыта оннук хатыыр. Саҕаланар. Ол курдук киһи сайдыыта, талаана оҕо сааһыттан тутулуктаах. Дьиҥинэн оҥордохпутун үҥкүүлүүбүн. Оскуола аһаҕатыгар бастаан буоллаҕына народнай үҥкүүлэринэн дьарыктаммытым. Онтон кэнники бу студенныы кэлэн бараммын биирдэ современнай үҥкүүлэргэ умсугуйан дьарыктаммытым. Бу современнай үҥкүүнэн буоллаҕына 2017-тэн дьарыктанабын. Онно онтон ылата билигин олоҕум арахсыспат доҕор биирэ буолар. Бачча көмүс түгэн тосхойбучча биһиги эмиэ үҥкүүлээн көрөргө сананныбыт. Хас биирдии үөрэххэ баарын курдук всегда должны начинать с основ. Үҥкүүгэ буоллаҕына основ, основа буоллаҕына туохха хатар? Кач. Обычно качка. Атаххынан просто пружинисто кач. Ага. И при этом в современных танцах много перемещений, и поэтому у нас идут много степов. Это вперед, назад, в сторону, в сторону. Ага, качты да. Ага. В сторону, в сторону, также вперед, вперед, в сторону, в сторону. И при этом еще есть волна. Ол волнанами үрдээҕин ирдииллэр. Современная хореография, например, уже стептаргын барытын с волной оҥорон. Бум. Бум. Маннык с волной. С волной. Вот. С волной. Хатанан эрэ, с волной. Вот. Основа всего бартан не хатар. Ини бартын олох ис-иһиттэн уонна качественно үөрдэххинэ, үҥкүү основата уже ааҕыллыы курдук барар, очоҕуна инникитин үөрэтэр движенияларгар быдан чэпчэки буолар. Бары көрбүппүт курдук ханнык баҕарар киһи баҕалаах буоллаҕына сааһыттан, дуоһунаһыттан тутулуга суох үҥкүүлээн саҕалыан сөп. Үҥкүү ис санаа туруга, дууһа иэйиитэ, сүрэх төлөнө буоллаҕа. Онон кыбыстыбакка үөрэ-көтө үҥкүүлүү сылдьыаххайыҥ. Егор Сивцевка махтанабыт, айар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Дьокуускай, Саҥа күн. Аскалон Семенов кыдьыктаҕына олус үҥкүүһүт эбит. Бу көрдөххө Михаил эмиэ кититтэн холобур ылаҥҥын Сэр даайтон үҥкүүлүргэр ыҥырабын. Онно кытта Егор көрдөрдө маннык гына онон дьэнник эмиэ көрөөччүбүт билин тэҥҥэ тураҥҥыт Эрээккэ оннугар Эргэхсийин. үҥкүүлээн ылыаххытын сөп. Биһи биэрбитин салгыбыт ол курдук сотору кэминэн бу төрөөбүт күнүн көрсө оҕолорго тыыннаах тыл диэн ааҕыы күрэҕэ буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ бу күрэҕи тэрийээччи Галина Полускина сиэри билиһиннэриэҕэ. Галина үтүө Үтүө дьэ бу үгэс курдук олунньу 13 күнүн биһиги күннэтэ тон төрөөбүт тыл күнүн бэлиэтиибит. Онно аналлаах бу оскуола оҕолоругар күрэх буолар дии. Оскуола оҕолоругар үтүө сырдын өссө төгүл күндү көрөөччүлэр. Бу күрэх үһүс төгүлүн быйыл ыытыллар. Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгин Лука Николаевич Турнин аатынан Алгыс норуот айымньытын дьиэтэ уонна Тыараһа орто оскуолатын кыттыгас тэрээһинэ буолар. Икки сыл көннөрү били Андраатах Тааттаҕа бэйэтигэр ыҥыран ыыппыт эбит буоллахпытына, быйыл буттун балаһыанньаны учуоттаан туран оҕолорго онлайн кэтэхтэн ааҕыы буолар буолла. Ол эбэтэр оҕолор бу олунньу 13 күнүгэр диэри айымньыларын устаннар, ыыталлар. Уонна 13 күнүгэр Инстаграм ситимигэр тахсан дьон көрүүтүгэр таһаарабыт. Ол кэнниттэн дьүүллүүр сүбэ олунньу 16 күнүгэр Саха театрыгар Бу Саха театра биһиэхэ конкурспутун ыытыыга партнер быһыытынан үлэлэһэр. Ол курдук холобур икки сыл Саха театрын директора Петр Тимофеевич бэйэтэ дьүүллүүр сүбэ председателинэн үлэлээн, быйыл эмиэ сөбүлэҥин биэрэн, олунньу 16 күнүгэр дьүүллүүр сүбэ централизованно диэбит курдук кииннээн оҕолор үлэлэрин барытын онно көрөллөр. Онто билигин барыта онлайн буолан билигин социальнай ситимнэҥ ыытыллар буоллаа дии. Отон устууга иһин туормут ирдэбил бар да? Улахан ирдэбил суох. Биһиги конкурспут уратыта диэн буоллаҕына, бу кыттыан баҕалаах оҕолорго уонна учууталларга этиэхпин баҕарабын чопчулаан, биһиэнэ кэпсээн ааҕыыта. Билигин наһаа элбэх хоһоон ааҕыытын конкурстара бааллар. Оттон кэпсээн ааҕыыта буоллаҕына, олох ураты конкурс сыһаныыбын сөп. Бу идея холобур миэхэ туох диэнтэн тахсан кэлбитэ. Живая классика диэн нууччаларга нууччалыы тылынан проза жанрын кэпсээһиҥҥэ наһаа үчүгэй конкурс баар сөп. Российскай, ону манна эмиэ ыыталлар дии. Ол онно бэйэм оҕом кыттыбыта, Полускин Вася, кыттан финалист буолбута Россияҕа баран. Ол иһин булаҕына наһаа оҕо онно сайдар эбит дии санаабытым сөп. Бу кэпсээни ааҕыыга, нууччалыы кэпсээни аахтаҕа дии кини. Онтон хайдары били толкуйдаан баран, биһи сахаҕа наһаа элбэх кэпсээннэр бааллар, тэттик кэпсээннэр сөп. Ону буллаҕына тоҕо биһи бу оҕолорбутугар кэпсээни кэпсэтэ үөрэппэппитий диэн сиэттэрэммит бу маннык конкурсу толкуйдаабыппыт кэргэмминээн Петр Васильевичтыын. Кини оскуола директорынан үлэлиир, мин була кулуупка үлэлиир буоллаҕым дии. Онно ол онну холбу толкуйдаан бараммыт, бу олоххо киллэрэммит быйыл үһүс сылбытын ыытаары сылдьарбытыттан наһаа долгуйабыт, үөрэбит. Икки сыл сүрдээх элбэх оҕо кытынна. Олор алта онтон тахсалыы оҕо кыттар. Икки бөлөххө арахсаллар. Бастакы бөлөххө бастакыттан начальный класстар, онтон алын класстар, иккискэ бэһистэн үһү. Дьэ, биһим бу бу урукку түгэннэртэн кыттыы түгэннэрин билин биһи түбэ экраҥҥа хаартыскалары көрөбүт. Онтон оҕолор дьэ олуһун диэн урут оттон офлайн этэҥэр олох бээлэр кэлэн кыттар буолахтара. Дьон олох били таҥастыын, хаптыын, эрэйдиин, харахтыын оҥостон кэлэллэр. көрүү диэбит. Онтон билин дьэ барыта онлайн ньыманан. Маны хоттон дьэ бу онлайн кыттар буоллахпына хайдах ыытабын материалы, ханна ыытабын? Материалы буллаҕына бу тыыннаах тыл диэн электроннай почтабытыгар устан баран 5 мүнүүтэттэн уһуо суохтаах холобур бу ааҕар кэпсээннэри кээмэйэ туоҕа. Уонна оттон төһө кыалларынан үчүгэй хаачыстыбалаахтык оттон устан бараннар биһиэхэ сайаапка диэн свободной форме оттон барыта бу балаһыанньаҕа ыйылла сылдьар сөп. Онно аатын суолун, оскуолатын, кылааһын, салайааччытын, айымньытын аатын, суруйааччытын аатын суруйан бараннар ыыталлар. Бастаан ола битэр электронный почтаҕа ыыталлар эһиэхэ, онтон эһиги Инстаграм ситимигэр таһаарабыт. Уонна быйыл дьэ биир ураты номинация биттэн оттон көрөөччү биһирэбилэ диэн били Инстаграм ситимин нөҥүө дьоннор бээлэри баһаарыахтара. Урут оннук диэн суох этэ. Биһиэхэ булаана икки бөлөххө үстүү миэстэ тахсар, бастакы иккис үс миэстэ. Уонна биир саамай уһулуччу үчүгэй оҕо гран-при буолар буоллаҕа дии. Ону таһынан бу дьүүллүүр сүбэҕэ олорор дьоммут бары номинация туттараллар. Онон үрдээх элбэх үчүгэй Онтон бу проза жанра диэтиҥ дии, кэпсээни үөрэтии, дьэ бу хоһоонтон туох уратылааҕый? Олох ураты ордук тон ыарырхаталлар. Ол эрээри холобур буллаҕына, бастатан туран кээмэйинэн улахан буолар сөп. Элбэх текст үөрэтиэхтэрин наада дии. Иккиһинэн буллаҕына бу кэпсээнин сюжет ону булана оҕо диалогта, холобур оҕонньор оҕонньор курдук, оҕону оҕо курдук саҥаран арыйарыгар кини кэпсиир дьоҕура сайдар. Оҕо бу саҥарар дьон иннигэр кэпсиир дьоҕура Ол иһин наһаа оҕо саҥарарыгар наадалаах конкурс дии саныыбыт. Отон уппа Хатан кэпсээни хатан тиэрдэр Оннук. Дьоҕур менах Айымньы ис хоһоонун арыйан наада. Оҕо араастаан туттан хаптаан, куолаһын уларытан, көрөн истэн, туран кэпсиирэ олох ураты. Истэргэ, көрөргө наһаа үчүгэй. Оторукку кыттыбыттар кытталлар ду? Кытталлар. Оннук диэн биһиэхэ хааччах суох. Ол гынан баран, ол аахпыт айымньытынан кыттыбат иккистээн. Саҥа айымньыны талыан наада. Дьэ кырдьык бу онлайн буолан билигин бу республиканы бартын хабыан сөп буолаа дьэ онон хыдар. Онон ол иһин бу инники өттүгэр наар бу илин эҥэр өттө улуус кыттыбыта. Ону быйыл баҕар географиябыт кэҥиэ дуу диэммин били көрөөччүлэр бу кэпсиэхпитин баҕарам. Оннук. Кэлин бир хаса биһакаран ыжыттаабыккар махтанабыт оннуттан бу тэрээһиҥҥит бэрт үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар үгүс оҕо кыттарыгар биһи баҕарабыт онон биһи көрөөччүбүтүгэр санатаммыт өттө билигин нүөмэрин эмиэ өссө бидде экраммытыгар биэриэххэ төлөпүөнүн нүөмэринэн эһиги билсиэххитин сөп 8 94 233 22 0 8 диэн нүөмэргэ бу манна эрийиэххитин сөп итиэннэ оттон ити тыыннаах тыл диэн электронный почтаҕа бэйэҕит оҕоҕутун кэпсээн кэпсиири маннык устан бараҥҥыт. Дьэ кыдьык төрөппүттэр эмиэ кыттыһыаххытын сөп, кинилэргэ күүс-көмө буолуоххутун сөп. Оҕолор дьэ бу олунньу 13 күнүгэр диэри бу күрэххэ кыттаргытыгар кэпсээннэри ааҕыҥ, сайдыҥ диэммит биһиги ыҥырабыт. Оннугуттан кыттаарын диэн ыҥырабыт, онон түмүлүн биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ бол. Все для шитья и рукоделия. Блестки, стразы, бисер, фурнитура. При покупке на 3000 рублей дарим дисконтную карту на 15%. Огромный выбор, низкие цены. Магазин «Блеск». Улица Лермонтова, 63. Теперь в формате маркета. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Орон, дьыбаан, остуол, онтон да атын мебеллэри Азбука мебели маҕаһыынтан атыылас. Дьиэн иһин тупсаҕай көстүүлээх мебеллэринэн тупсар. Правительство Республики Саха-Якутия для решения вопросов трудоустройства и подбора сотрудников 27-28 января проводит республиканскую онлайн-ярмарку для молодых граждан «Траектория карьеры». Новый формат в режиме видеоконференции Zoom. Отдельные площадки по отраслям. Полная информация об открытых позициях в компаниях и организациях, льготах, характере и условиях работы, живой диалог с нанимателями, собеседование с заинтересовавшим работодателем и мгновенная отправка электронного резюме. В рамках ярмарки будут проведены мастер-классы и семинары. Резюме молодых граждан будут собираться в единой электронной почте Центра занятости Республики Саха-Якутия для дальнейшей работы с кадровыми службами работодателей по организации индивидуальных собеседований и трудоустройства. Стать участником можно по официальной ссылке ярмарки. Выбери свой профессиональный маршрут. Выбирай работу, выбирай будущее. Саҥа күнүнэн саҥа үүнэн эрэр буотон биһиги күммүтүн үөрэ-көтө көрсөбүт, биэриибитин салгыы ыытабыт. Дьэ, Михаил биһиэхэ илдьиттэр бөҕө кэлбит буолуохтаахтар. Ону Оннук 8 9 14 279 22 62 диэн биһиги WhatsApp нөмүрбүтүгэр илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук күндү оҕо ааспыт дьүөгэтин Мария Ивановна Захарованы үтүөлээх экономиһы, доруобуйа туйгунун, үлэ бэтэрээнин, Таатта улууһун доруобуйа харыстабылын бочуоттаах үлэһитин төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр, эйиэхэ ситиһиэри баҕарабыт диэн тураннар оскуолатааҕы дьүөгэлэрин Наташа, Ада, Клара, Линчик уонна Лина эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үүммүт үтүө сарсыарданан Хаҥалас улахан ааҥҥа олорор Айта Линаны ититик истиник эҕэрдэлиибит диэбиттэр, баҕарыахпыт этэ бары үчүгэйи, кытаанах доруобуйаны диэн бу Үөһээ Бүлүүттэн эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Онуттан кылгатан эбэтэр аахтахха дорооболорун Таатта улууһуттан Ытык Күөлтэн Иванов Петр Николаевич Серемасаттан дилэр Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ олорор СССР сэбилиниилээх күүстэрин үс төгүллээх чөмпүйүөнэ Таатта улууһун бочуоттаах гражданина Каприн Гаврил Иванович Улуу Кыайыы 75 юбилейыгар 2020 сыллаахха таһаарбыт Дойдум дьоно диэн кинигэтэ ис хоһооно дириҥинэн сахалыы сайаҕас санаатынан хабар эйгэтэ киэҥинэн сыаналанан бастыҥ кинигэ диэн кинигэ аата иҥэрилиннэ онон эҕэрдэбин тиэрдэбин диэн бу курдук эҕэрдэлиир. Салгыы республика сүрүн сонуннарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт, бэйэҕитигэр туһалааҕы тобулун диэн ыҥырабыт. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Россия президенэ Владимир Путин дойдуга эпидемиологическай балаһыанньанан олохтоммут хааччахтыыр миэрэлэри утуу-субуу уһулар кыаҕы үөскэтэр туһунан эттэ. Устудьуоннары кытта видеоконференция кэмигэр дойду баһылыга Россия үрдүнэн эпидемиологическай балаһыанньа оннугар түһэн эрэрин иһитиннэрдэ. Ол курдук үтүөрбүт дьон ахсаана ыалдьыбыт дьон ахсаантан аччаабыт, сууккаҕа эбии ыалдьыбыт дьон ахсаана сүүрбэ тыһыынчаннан аҕыйаата диэн Владимир Путин бэлиэтээтэ. Тохсунньу 26 күннээх брифиҥҥэ республикатааҕы суһал ыстаап салайааччытын солбуйааччы Ольга Балабкина коронавируһу утары быһыыны маассабайдык биэрии хаамыытын туһунан кэпсээтэ. Бары кэриэтэ улуустарга вакцина тиийэн быһыы маассабайдык бэриллэр, билиҥҥи туругунан 8 305 киһи коронавируһу утары быһыыны ылла. Бастакы долгуҥҥа ылбыт медиктэртэн 1456 киһи номнуо иккистээн ылла. Коллективинэн иммунитет үөскүүрүн туһугар нэһилиэнньэ вакцинаны маассабайдык ылыан наада. Бу бэйэбит дьиэ кэргэммитин харыстыыр, доруобуйабытын чөлгө түһэрэр, куттаммакка, дьиксиммэккэ культурнай, спортивнай тэрээһиннэргэ сылдьар, урукку олохпутугар төннөр туһуттан быһыыны хайаан да ылыахпытын наада. Билигин медиктэр социальнай үлэһиттэр эрэ буолбакка, ким баҕарар олорор сиринэн сыһыарыллыбыт поликлиникатыгар суруйтаран баран вакцинаны ылыан сөп. Эдэр дьону онлайн үлэ дьаарбаҥкатыгар күүтэллэр. Тохсунньу баҕас күнүгэр промышленность уонна геология министиэристибэтэ онлайн үлэ дьаарбаҥкатын тэрийэн ыытыаҕа. Эдэр дьон онлайн хайа тэрилтэҕэ туох үлэ баарын билиэхтэрин, үлэ биэрээччилэртэн интириэһиргиир боппуруостарыгар быһа эппиэт ылыахтарын уонна үлэҕэ киирэргэ сайаапкаларын тутатына ыытыахтарын сөп буолуо. Дьаарбаҥка Zoom нөҥүө итиэннэ YouTube-ка нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинин ханаалыгар барыа. Хаҥалас улууһун Чапаев сэлиэнньэтигэр оҕо дьоҕурун арыйар сайыннаран таһаарар наука аччыгый академиятын тирэх корпуһун тутуу тигинэччи барар. Үс мэндиэмэнээх саҥа кыһа хэтэҥ тыһыынча квадратный метр иэннээх, 105 миэстэлээх лабораторнай кластердаах, актовай уонна спорт саалалаах, маны таһынан 100 оҕо олороргор суоттаммыт интернаттаах. Тутууну силим тэрилтэ иилээн-саҕалаан бу күҥҥэ түөрт биригээдэ үлэлиир-хамсыыр, Этинньи ыйга ититэр ситими тардыллан, билигин истиэнэлэрин муостатын тэҥнииллэр. Бүппүт өттүгэр кафель сыһараллар, плита тэлгииллэр. Маны таһынан инженернэй коммуникациятын уотун-күөһүн оҥорон эрэллэр. Саҥа улахан корпус бу сыл төрдүс кварталыгар бүттэҕинэ, манна палеонтология, ирбэт тоҥу чинчийии, космическай инженерия уонна да атын профильнай сменаларынан оҕолор дьаҥынан дьарыктанан дьаныһан дьарыктанар ис кыахтара арыллыаҕа. Саҥа бырайыактары арыйыахтара, сонун санааны олоххо киллэрэр кыахтара улаатыаҕа. Бурдук аһынан дьарыктанааччылары өйүүргэ үп көрүлүннэ. Бурдук ас сыанатын бигэргэтэр сыалтан регионнарга уопсайа 4,7 миллиард солкуобай тыырыахтара. Дьаһалга правительство председателэ Михаил Мишустин илии баттаата. Көрүллүбүт үптэн 2,9 миллиард солкуобай бурдугу атыылаһыыга, онтон 1,8 миллиард солкуобай бэкээринэлэр ороскуоттарын чааһын сабыыга тыырыллар. Дьаһалга ыйылларынан тыа хаһаайыстыбатын министерствота дьарыктана сорудахтанна, дьаһал иитинэн бу хайысхаҕа сыананы тэҥнээһиҥҥэ уонна намтатыыга туһуланар. Бу ыйыы-кэрдии президент Владимир Путин сорудаҕынан оҥоһуллар судаарыстыба баһылыга эрдэ сүрүн бородуукталарга сыананы үрдэтиини тохтотор туһунан эппитэ. Хүрбэ биһон тыһыынча сыл анараа өттүгэр олоро сылдьыбыт былыргы түүлээх носорог өлүгүн Дьокуускайга наука академиятын учуонайдара суруналыыстарга көрдөрдүлэр. Түҥ былыргы кыыл өлүгүн былырыын Абый улууһун Сутуруоха нэһилиэгин сиириттэн булбуттара. Кыһыҥҥы суол турбутун кэннэ Дьокуускайга аҕаллылар. Түүлээх носорог этин-сиинин аҕуон бырыһыана бүтүн, оннооҕор төбөтө, атаҕа, бэл кулгааҕа, хараҕа кытары баар. Салгыы учуонайдар былыргы кыыл тыһытын атыырын итиэннэ хас саастааҕын туохтан өлбүтүн быһаарыахтара. Бу манна барытыгар быһа холуйан балтараа сыл барыга диэн учуонайдар этэллэр. Күн бүгүн Польша, Япония учуонайдара чинчийиигэ кыттыһар баҕаларын биллэрбиттэр. Санатар буоллахха, эрдэ Бүлүү, Чурапчы, Халымас улуустарыттан түүлээх носорог өлүктэрин булан тураллар. Бу маннык хаастаах носорог көстөлүк аан дойдуга. Бу бу нина көстүүттэрэ Украинаҕа, бу Саха һиригэр Халымаҕа, ол же Абыйга, Чурапчыга көстүүттэр носорогтар. Биһиги уже маннык цепочка курдук уже маннык туох хас хастана носорог бар. Саша диэн олох кырыка аҕыйах ыйдаах Онтон бу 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 носорог кэлэр үс түөрт хаастаах, онтон Халыма носорога, онтон Чурапчы носорога ити наука полный антогенез туохтан тахсар, сахалынан тахсар. Бу төрүөҕүттэн улаатыар дылы хайда улуйарын уларыйарын биһи үөр үөрэтэн билиэхпин сөбүнтэн. Бу чааска сонуммут итинник күнүскү биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпитигэр Алексей Семеновка сонуннарын иһин махтал, биирибитин салгыы ыытабыт. Ол кудуоттан үгүскүттэн бары билэ буохтаахыт бу 203 смарт библиотекаҕа дьэ үгүс араас тэрээһиннэри тыллалар маныхаттан билигинтэн билиҥҥи балаһыанньаны учуоттаан уларыылар бааллар бу туһунан биһиэхэттэн дьэ библиотека өҥөтүн оҥорор киин сүрүннүүр библиотекара Мария Беленкова биһиэхэ сэһирибилиһиннэриэҕэ үтүө хасырынан. Үтүө хасырынан Мария. Дьэ биһиги бу 203 смарт библиотека арыллан билигин дьэ дьон-сэргэ онно үөрэ-көтө сылдьар. Уһук Илиҥҥэ бу биир соҕотох функциональнай аныгы үйэҕэ эппиэттиир библиотека буолар дии. Уонна дойду үрдүнэн иккис миэстэҕэ тур диэн эппитиҥ. Өсөтөгөлүтүө күнүнэн Смарт библиотека 2019 сыллаахха алтынньы маҥнайгы күнүгэр биһиги ааҕааччыларбытыгар аанын арыйбыта. Аанын арыйаат. Олус көхтөөхтүк, элбэх араас интэриэһинэй тэрээһиннэри ыыппыта. Ол курдук Смарт библиотека бэйэтэ тылбааһын эттэххэ умная библиотека диэн, өйдөөх библиотека диэн. Ол иһин кини хайысхата олус элбэх. Смарт библиотекаҕа түөрт киин үлэлиир. Оттон биһиги центр диэн ааттыыбыт. Холобура, Центр библиотечных услуг диэн холобура биһиги кииммит ааҕааччылары, кинигэни кытта, ааҕааччылары кытта, араас библиотечный уроктары кытта ыытаммыт үлэлиибит. Өссө информационно-образовательный центр диэн бу эбии үөрэхтэри ыытар, онно бу интернет ситиминэн биһиги сонуннарбытын, биһиги анонстарбытын тарҕатар, Инстаграмы, Ватсабы, интернет өҥүнэн баар араас туохтары хайыыр информацияны тарҕатар кииммит буолар. Өссө культура киинэ диэн бар, культурный центр диэн. Кинилэр эмиэ бу ааҕааччыларбытыгар анаан элбэх курстары ыыталлар, музыка да өттүнэн, норуот фольклор тарҕатыытын да өттүнэн, бэйэбит онно режиссер үөрэхтээх эмиэ үлэһиттээхпит, оҕолорго, улахан дьоҥҥо сыанаҕа тутта-хапта сылдьалларыгар эмиэ араас курстары ыыталлар. Уонна Smart Lab диэн бу биһиги эмиэ сүрүн кииммит буолар. Бу Smart Lab лаборатория техническай өттүнэн, компьютердарбыт өттүнэн, онно бу ааҕааччыларбытыгар мобильная грамотность, компьютерная грамотность диэн курстары эмиэ ыыталлар. Олус элбэх хайысхалаах эбии дьэ бу библиотека да курдук буолбатах туор улахан киин курдук дии киһи сайдар киинэ. Бу холобура традиционнайтан кыратык тайдахха холобура урут библиотекаҕа биһиги кинигэ олорсобут, кинигэни туттарабыт, араас кинигэлэри көрөбүт Кинигэ ааҕа билии ыла кэлэбит Онто бу смарт библиотека саамай сыала-соруга диэн киһи билиини ыла, өйдүүн-санаалыын, эттиин-хаанныын, туох эрэ саҥаҕа үөрэнэ, оннуттан биир өттүнэн сынньана кэлэр курдук буолуохтаах. Онтон билигин хайдах үлэлии тураҕытый холобура иһин биир бу хааччахтааһын бириэмэтигэр? Хааччахтааһын бириэмэтигэр биһи үлэбитин оттон үлэлии турабыт. Туох ааҕааччыларбытыгар абонемеммыт холобура фоммут кинигэлэр фоннара пока хабыылаах. Ол да буоллар биһиги кинигэлэрбитин Инстаграм нөҥүө, сайтпыт нөҥүө тарҕатаммыт, таһаараммыт, ааҕааччыларбыт сайт нөҥүө эбэтэр төлөпүөнүнэн эрдэ сакаастаан бэйэлэрин наадалаах кинигэлэрин ылаллар. Болдьохтоох бириэмэҕэ.